بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай 73-гӀа дарс ю. ТӀаккха вай севцнера 236-чу аятехь. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Шуна къа долуш хӀума дац шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, аша зударий битинчу хенахь, церах хьакха а дала йиш еш, церах цаьрца марзо а эцале бохург ду иза. أو تفرضوا لهن فريضة, я аша царна махӀар билгал далле. ومتعوهن, иштта царна дика деш, царна хьашто йолчу агӀора совгӀат делашне. على الموسع قدره, шегахь аьтто болуш волчунна, даьхни долуш волу, аьтто болуш волу стаганна, цо шен аьттоне хьаьжжина дийр ду и совгӀат, миска стага шен аьттоне хьаьжжина дийр ду. متاعا بالمعروف, яъни нахана юкъахь лелаш долу Ӏурфанца дикачу агӀора, я боккха эшам бар доцуш, я тӀех сов йийлар доцуш, حقا على المحسنين, дика деш болчу, АллахӀан гергахь дика болуш болу бусулба нахана тӀехь долуш долу хьакъ ду иза. Имамул БагӀавис боху: قوله تعالى: لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، أي ولم تمسوهن ولم تفرضوا. Шу, аша никахь динчул тӀаьхьа, церах хьакхаделла мел доцу, зудчунца ша висина иза мел воцу. ولم تفرضوا, иштта махӀар билгал дина мел доцу, махӀар билгал ца деш, тӀаккха никахьана Ӏакъд ян йиш йолуш хилар гойту кхо. نزلت في رجل من الأنصار تزوج امرأة من بني حنيفة. ТӀаккха ансаршаха цхьана къонахчун хьокъехь доьссина ду хӀара аят, Бану Хьанифа бохучу тайпанара цхьа зуда ялийна хилла цо. ولم يسم لها مهرا ثم طلقها قبل أن يمسها. Цо цунна махӀар билгал ца динера, ولم يسم لها مهرا, хӀоккхалца махӀар хир ду хьуна аьлла билгал дина доцуш махӀар билгал ца динера. Цул тӀаьхьа йитина-кх цо иза, قبل أن يمسها, цунах хьакхаваллий, яъни цуьнца ша валлалц, уьш шаьш диссалц я марзо эццалц цуьнца. فنزلت هذه الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: متعها ولو بقلنسوتك, аьлла. Хьайн коьрта тӀе туьллуш йолу хӀума елла а цунна совгӀат де, элира цуьнга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قرأ حمزة والكسائي ما لم تماسوهن аьлла дешна цара. Алиф далош ду эцу меттехь. ТӀаккха بالألف ها هنا, кхузахь алиф деш. وفي الأحزاب على المفاعلة, иштта Ахьзаб сурат чохь алиф далош дешна цигахь. على وزن المفاعلة хуьлу иза, масалан, хӀинца хьажалахь. لأن بدن كل واحد منهما, хӀунда аьлча церан шинна хӀоран дегӀ дуй, يلاقي بدن صاحبه, шен, масалан, зуда, стаг, церан шинна дегӀмаш вовшах кхетан дера, كما قال تعالى, то есть и бохург ду, зудчунна, зуда, стаг, церан шинна юкъахь никахь хиллачул тӀаьхьа церан шинна дегӀмаш вовшах ма-кхеттара, على وزن المفاعلة ю-кх иза, масалан. ТӀаккха оцу кепара, оцу вазнангахь дешна цара. Цхьаболу къурраъаша и вазн, муфаӀала вазнангахь, хӀу оцунах, ولم, мичахь дара вай? نعم. نعم. ما لم تماسوهن аьлла. ТӀаккха, كما قال الله تعالى, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь ма-аллара, من قبل أن يتماسا алара. من قبل أن يتماسا, уьш вовшах кхетале аьлла. Масалан, стага, ХӀокху цунах Суратул Муджадала чохь иза ма дара, цунна тӀаьхьа долуш долу, цунна тӀаьхьа дерг, цо шен хӀусамнениг хьо, суна сан ненан букъ санна ю цо аьллехьа, цунна тӀедиллинарг АллахӀа билгалдина, уьш вовшах кхетале, цо, хӀокху цунах, и шайн тӀаьхьа долуш долу декхар кхочушдан дезаш хилар гойту цо. وقرأ الباقون, бисинчара تمسوهن аьлла деш. بلا ألف, алиф доцуш. لأن الغشيان يكون من فعل الرجل. ХӀунда аьлча الغشيان, Ӏехаяр аьлла мегар ду кхузахь, масалан. Иза стаг агӀор хуьлуш ду иза баха. Я къайла дахьар ала мегар ду кхузахь. نعم. ТӀаккха. دليله قوله تعالى, цуьнан далил АллахӀа Къуръан чохь боху: «ولم يمسسني بشر», алар. Марьямас, алейхиссалам. «ولم يمسسني بشر». Соьх цхьа а хьакхавелла ма вацара аьлла. ХӀинца и хьакхавалар дуй иза? Иза стаге деш къамел ду хӀара аьлла. Масалан, кху аятанга хьа ма дарра, «ما لم تمسوهن» аьлла ду-кх. ТӀаккха цхьаболчара «ما لم تماسوهن» аьлла, على وزن مفاعلة лелийна элира цара. Делахь кхузахь, тӀаьхьарий хӀун боху? Иза من فعل الغشيان، من فعل الرجل хуьлу боху. Стаган агӀор иза хуьлуш йолу дера, цундела и стаги агӀор и хуьлуш хилар бахьанана цо хӀун ду хӀокху хьадалош дерг? Марьямас, алейхиссалам, кхечу аятангахь алара: «ولم يمسسني بشر». Соьх стаг хьакхавелла воцуш аьлла. ТӀаккха. Я ша, масалан, ша кхечунах хьакхаелла яц аьлла ма дац йоккху аятангахь. Амма шех цхьа хьакхавелла вац аьлла цо. Стаг хьакхавелла вац шех аьлла цо. Цунна далил лаьцна кхузахь, цкъа аятангахь хьа ма дарра дитина иза. قوله تعالى, АллахӀан дош, «أو تفرضوا لهن فريضة». И догахь дерг, بألف لأن الغشيان يكون, гӀишьян аьлла иза, я, хӀокхахь лууш дерг, стаг зуда йолчу чу вахар ду иза, я цунах хьакхавалар ала мегар ду цунах. Оцу маьӀнагахь долу иза, цундела хьахдо цо иза кхузахь. Стаг ву дуьххьара дуьйна зудчун царний хӀу цунах ша вуьсуш, ша виса чу, шу волуш верг, цуьнца марзо эца, цуьнан герга воьдуш верг. ТӀаккха, قوله تعالى, АллахӀан дош, «أو تفرضوا لهن فريضة» бохуш дерг, ай, «توجبوا لهن صداقا، فإن قيل فما الوجه في نفي الجناح عن المطلق؟» مطلق. ТӀаккха, ай, «توجبوا لهن صداقا», аша царна садакъа дӀалур ду аьлла шайна тӀедилли. Шайна тӀедилли, масалан, хӀоккхала махӀар хир ду хьуна аьлла билгал дина доцуш. «فإن قيل ما الوجه», нагахь санна цхьамма хаттахь, хӀун бахьана ду, «في نفي الجناح عن المطلق», зуда йитина волу стаг вуй, цунна къа дац аларгахьа, бахьана хӀун ду аьлча, قيل, жоп лур ду: «الطلاق قطع سبب الوصلة». ТӀалакъ, зуда йитар, тӀалакъ ялар ду иза. Иза, хӀоцунаха قطع سبب الوصلة. Вовшахкхетарна бахьана дӀахадош долу хӀума ду иза. وجاء في الحديث, иштта хьадисангахь ма-дарра: «أبغض الحلال إلى الله تعالى الطلاق». АллахӀана уггара ца дезаш долу хьанал дерг иза тӀалакъ ю, зуда йитар аьлла. ХӀара хьадис гӀийла хьадис ду элира вай. «فنفى الجناح عنه إذا كان الفراق أروح من الإمساك». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла «فنفى الجناح», и къа хилар дуй, иза цунна нафю дина оцу стагана. «إذا كان الفراق», нагахь санна уьш дӀасакъастар хиллехьа, «أروح من الإمساك», цо и шеца латтаярла гӀолехь долуш. وقيل معناه, цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла: لا سبيل للنساء عليكم إن طلقتموهن من قبل المسيس والفرض بصدقات ولا نفقة. ТӀаккха цхьаболчара хӀун боху, معناه, цуьнан маьӀна ду: لا سبيل للنساء, зударшна цхьа а некъ бац, عليكم, шун агӀо, шу агӀо, إن طلقتموهن, аша уьш битинехь, من قبل المسيس, шу церах хьакхадалле, والفرض بصداق, аша царна, тӀаккха садакъ билгал дина а дацахь, ولا نفقة, я нафакъат далар дац аьлла. وقيل, цхьаболчара боху: لا جناح عليكم في تطليقهن قبل المسيس في أي وقت شئتم، حائضا كانت المرأة أو طاهرا. Цхьаболчара хӀун боху? ХӀокху аятах вайна билгал долу, къа долуш хӀума дац шуна, аша зударий, шайн зударий битаргахь, шу церах хьакха а даллий, муьлххачу хен чохь, хьайд долуш хуьлийла иза, я цӀена йолуш хуьлийла иза. لأنه لا سنة ولا بدعة في طلاقهن قبل الدخول بها بخلاف المدخول بها. ХӀунда аьлча я суннат дац хьуна, я бидӀат дац хьуна, ахьа зударий битаргахьа, قبل الدخول بها, цунца марзо эцале, зударшца марзо эцале, بخلاف المدخول بها, шеца марзо эцчунна бӀостанехьа долчу хӀуманца. فإنه لا يجوز تطليقها في حال الحيض. ТӀаккха шена духул хилларг, яъни шеца марзо эцна йолу зуда, иза цунна хьайд долчу хенахь иза йита мегаш дац. Хьайд долуш йитина йолу зуда, талакъул бидӀи ду вайна ма хаъара. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ومتعوهن، أي أعطوهن من مالكم ما يتمتعن به. Аша, тӀаккха متعوهن, цхьа совгӀатана цхьаъ ло царна боху. Шайн даьхнех цхьаъ ло царна, ما يتمتعن به, цара аша и делла долчу хӀуманах пайда оьцур болуш. والمتعة والمتاع يتبلغ به من الزاد. ХӀинца мутӀа, ал-матаӀ бохуш дерг иза. ما يتبلغ به من الزاد. ТӀаккха адамана, муха эр ду хьуна, иштта, цкъа цхьа кхачам болччула, нохчийн маттахь партал олу цунах, оьрсийн маттахь провизи олу цунах. Цу и провизи бараме хьалакхочуш йолу хӀума юй, масалан, цхьана денахьа, шен цхьана денна валлалц ала мегар ду-кх цунах. Оцу кепара долуш долу хӀуманаха матаӀ олу, мутӀа олу боху. على الموسع, шен шорто йолуш волу стага, яъни хьал долуш волу стага, أي على الغني, хӀун ду? قدره, шен хьоле хьаьжжина лур ду цо. ХӀара кхузахь лууш дерг хӀун ду, масалан, зуда йитинехьа, хӀинца хӀокху аятангахь юьйцуш ерг къаьстина, قبل الدخول عليها, цунца, зудчунца марзо эцале, я цунах хьакха а вале, я цунна, хӀо цунах, и махӀар билгал дина а дац, я цунах хьакхавелла а вац. Цо иштта чохь йити-кх иза, масалан, йитинехьа, хьайгара совгӀат де бац цунна, юкъахь цхьа хуьлий, дӀасакъастар дикачу агӀор хилийта. ЖӀаьлеш санна, масалан, цхьа девнахь болуш дӀаса ца къастича, йитиеш цхьа бахьана хилахь, йити ахь, делахь, хьайгара цунна поддержка еш, я дикачу агӀор дӀасакъастар хилийтархьама, совгӀат де ахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха, وعلى المقتر, وعلى المقتر аьлча, أي الفقير, миска стагана, къе волу стагана, قدره, цунна хьоле хьаьжжина хир ду. أي إمكانه, إمكانه, цунна ницкъ кхочу барамехь, وطاقته, إمكانه وطاقته. قرأ أبو جعفر وابن عامر وحمزة والكسائي وحفص قدره аьлла дешна цара. قدره، قدره بفتح الدال. بفتح الدال فيهما. ХӀа. ХӀокхахь иштта дац بفتح الدال. قدره وعلى المقتر قدره. Маша, хӀокхахь ма хилла доьшу вай. ТӀаккха, نعم, Хьафс, ва Ибн Ӏамир ва Хьамза вал Кисаи ва Хьафс. قدره بفتح الدال дешна цара فيهما, шинне меттахь, وقرأ الآخرون бисинчара بسكونها, بسكونهما дешна, сукун царний, قدره аьлла дешна цара. وهما لغتان. Шиъ лахӀжат ю хьуна иза лелош йолу. وقيل цхьаболчара боху, القدر، القدر بسكون الدال аьлча, المصدر ду иза боху. المصدر وبالفتح الاسم. То есть церан юкъахь башхалла муха хуьлуш ю? Нагахь санна дал тӀехь قدره аьлла деанехь, قدر иза масдар ду, قدر аьлча иза исм ю аьлла цхьаболчара. ТӀаккха цаьршинна юкъахь, масалан, башхалла йоккха яцахь, амма башхалла ю-кх царна юкъахь. Масдарна, исмана, масалан, масдара, цо и хьаеана йолу фиълан ша мел долу хьуруф чулацам болуш хуьлу, амма исма оцу фиълангахь доцуш долу хьуруф доцуш а хила йиш ю. ТӀаккха, масалан, хьаоьцу اغتسل, цхьа хӀума йиттар. اغتسال масдар ду, оцу фиъл юкъара ша долу хьуруф долуш ду-кх цигахь. Юха غسل хьаэцча, иза оцу юкъахь доцург ду иза. Оцу юкъара, фиълан юкъара цхьадолу хьуруф дӀа а даьккхина хьадогӀу и. Цул тӀаьхьа мича дагӀар вай? وبالفتح الاسم. متاعا бу аьлча, نصب على المصدر. Масдаран тӀе насб дина боху, أي متعوهن. И متعوهن бохуш дерг, хӀара масдар санна хьадалийна цара. متاعا بالمعروف аьлча, أي بما أمركم الله به من غير ظلم. متاعا بالمعروف бохуш дерг, АллахӀа шуна омар динчунца, من غير ظلم, зулам дар доцуш. Зулам дар доцуш, юкъабарамехь долуш долу совгӀат де аша царна. حقا على المحسنين وبيان حكم الآية. ТӀаккха хӀокху аятан хьукам билгалдар хӀун ду? أن من تزوج امرأة ولم يفرض لها مهرا. Зуда ялийна волу стага цунна махӀар билгал дина а доцуш, ас хьуна хӀоккхул махӀар лур ду хьуна аьлла, суна тӀехь хьуна дӀадала дезаш хӀоккхул махӀар ду хьуна аьлла билгал дина а доцуш, ثم طلقها قبل المسيس, цул тӀаьхьа цо иза йити-кх, масалан, цунах хьакха а валли. تجب لها المتعة بالاتفاق. Цунна совгӀат дар важиб хир ду хьуна боху بالاتفاق, Ӏеламчу нехан барт хилла. وإن طلقها بعد الفرض قبل المسيس, амма нагахь санна цо иза йитинехь, بعد الفرض, цо ша и никахь далле, цунна махӀар билгал дина, хӀоккхул хьуна махӀар дӀадала суна тӀехь ду хьуна аьлла. Делахь قبل المسيس, иштта цунах хьакха а валли, فلا متعة لها, иштта чохь цунна совгӀат далар цунна тӀехь дац хьуна, على قول الأكثرين, дукхах болу Ӏеламчу нахана гергахь, хӀунда ولها نصف المهر المفروض, хӀунда аьлча цунна и махӀар дуй билгал дина хилла долу, цунна ах дакъа, масалан, ах барам цунна дӀабала безаш бу. ТӀаккха доцца хьахийча хӀун хуьлу? Масалан, зуда ялийна, махӀар билгал дина дац, цунах хьакха а валли йити-кх цо. Иштта чохь цунна тӀехь, цунна совгӀат делчхьана волуш ву иза. Амма нагахь санна цо, зуда ялош ву иза, махӀар билгал ди цо, цунах хьакха а валли, юьтуш ю-кх цо иза. Иштта чохь نصف المهر дӀадала дезаш ду цунна. Иза дукхах болу Ӏеламчу нехан гергахь дерг ду иза. واختلفوا في المطلقة بعد الدخول بها. Марзо эцначул тӀаьхьа йитина йолу зудчун хьокъехь Ӏеламчу нехан ихтилаф хилла. فذهب جماعة إلى أنه لا متعة لها لأنها تستحق المهر. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха цунна и совгӀат далар ду йоккхахь юьйцург мутӀа. И совгӀат далар иза важиб дац боху цара, хӀунда аьлча иштта цунна билгал дина хилла долу махӀар, иза махӀаран хьакъ йолу дела иза. وهو قول أصحاب الرأي, иза Абу Хьанифа мазхӀабахь болу Ӏеламчу наха аьлларг ду иза. وذهب جماعة إلى أنها تستحق المتعة. Амма цхьаболчара иза хьакъ долуш ю баха, совгӀат кхин оцу махӀарал совнаха шена совгӀат дарна хьакъ долуш ю баха иза. لقوله تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара, кхечу аятангахьа: وللمطلقات متاع بالمعروف аьлла. Битина болу зударий, متاع بالمعروف. Царна нахана юкъахь девзачу агӀора совгӀат дар ду аьлла. وهو, тӀаккха бохург ду хӀокхо ша мел болу битина болу зударий чулоцу аьлла. وهو قول عبد الله بن عمر، وبه قال عطاء ومجاهد والقاسم بن محمد، وإليه ذهب الشافعي، لأن استحقاقها المهر بمقابلة ما أتلف عليها من منفعة البضع хила деза хӀокху аса хьайитира. فلها المتعة على وحشة الفراق. Масалан, хӀокхахь, хӀунда аьлча цунна и махӀар хьакъ хилар дуй, بمقابلة, цунна иза тен ду, цуьнгара зудчуьнца марзо эцар, цунна дуьхьал ду иза. Масалан, стага зуда ялийна, цо цуьнца марзо эцна, цо и марзо эцар царний, цунна билггал дина хила долу махӀарана хьакъ долуш ю иза. Амма и мутӀа ялара, совгӀат далар иза тен ду боху цо. فلها المتعة, иштта цунна совгӀат далар ду, على وحشة الفراق. Уьш и дӀасакъастар бахьана долуш. ДӀасакъастарана къахьалла бахьана долуш ала мегар ду-кх. ДӀасакъастар дика хӀума дац иза, масалан, дӀасакъаьсти уьш, и бахьана долуша цунна совгӀат догӀу боху. Цхьаболу Ӏеламнаха, имам ШафиӀи церах ву. فعلى القول الأول, тӀаккха дуьххьарлера долу дашна тӀе вай тевжича, иза, بعد الدخول عليها хилла йолу зуда юй иза, цунна махӀар ду, амма мутӀа яц алар, совгӀат дац аларча, тӀаккха хӀун боху цо? فعلى القول الأول لا متعة, цунна совгӀат дац, إلا لواحدة, цхьанна бен ма, وهي المطلقة قبل الفرض والمسيس. Шайна и мутӀа совгӀат догӀуш ерг мила ю иза? МахӀар билггал дина хилла йоцуш йолу, шех хьакхавелла а хилла йоцуш ерг ю иза. وعلى القول الثاني, шолгӀа долу дашна тӀе тевжича, вай хӀинца хьахийна долчунна, لكل مطلقة متعة إلا لواحدة. ХӀора йитина йолу зудчунна совгӀат дала деза, цхьаъ йоцчунна. وهي, иза мила ю, المطلقة بعد الفرض قبل المسيس. Иза йитина йолу зуда ю, بعد الفرض, тӀаккха шена махӀар билггал динчул тӀаьхьа, قبل المسيس, цунах стаг хьакха а валли. Иза نصف المهر ду элира-кх вай цунна. وقال عبد الله بن عمر, боху, لكل مطلقة متعة إلا التي فرض لها. Ӏабдуллах ибн Ӏумарс аьлла, хӀора йитина йолу зудчунна совгӀат дала деза, амма إلا التي فرض لها, шена, махӀар билггал дина, хьуна дӀадала дезаш бу, махӀар ду хьуна аьлла билггал дина хилла йоцучунна. لها, نعم. ولم يمسها, иштта цунах хьакхавелла хилла воцург, زوجها, цуьнан цӀийнда, فحسبها نصف المهر, цунна кхачаме ду хьуна ах махӀар. وقال الزهري, тӀаккха Къуръан доьшур ду аьлла, махӀаран, зуда ялийнехь ах Къуръан доьшур ду-кх цо цунна, дуй? Я сиваккана ялийнарг ах сивак елчхьана вер ву-кх. قال الزهري, боху, متعتان يقضي بإحداهما السلطان. Шиъ совгӀат ду, ала мегар ду-кх, я шиъ шен совгӀат дан хьакъ долуш зуда ю ала мегар ду хӀокхахь. يقضي بإحداهما, церан шиннах цхьаъ, къада, масалан, дӀало аьлла, султӀано кхел йийр йолуш. ولا يقضي بالأخرى. ТӀаккха, масалан, шиъ совгӀат ду дан дезаш, цхьаъ лур ду цо, и цхьа совгӀат дӀало аьлла кхел йийр ю цо, амма, шолгӀа дерг иза дӀадала деза аьлла дийр дац цо. КхидӀа дӀадеш кхетар ду вай. بل تلزمه فيما بينه وبين الله تعالى. Муххале лазим хир ду стагана и мутӀа юй, совгӀат далар, فيما بينه وبين الله. АллахӀана шайшинна, АллахӀана шена юкъахь долчу хӀуманца. То есть АллахӀ дуьхьа, масалан, луш долу совгӀат ду-кх иза. فأما التي يقضي بها السلطان, амма султӀано кхел йина, и мутӀа дӀало аьлларг иза хӀун ю? فهي المطلقة, иза йитина йолу зуда ю, قبل الفرض والمسيس. Шена махӀар билггал далли, иштта шех хьакхавалли йитина хилла йолу зуда. وهو قوله تعالى, иза АллахӀан дош ду хьуна, حقا على المحسنين аьлла. есть и бохург ду, масалан, и шиъ мутӀа ю, дуьххьарлериг, иза стага шен лааме хьаьжжина луш ерг ю, шолгӀа ерг Дала шена и дӀало аьлла тӀедиллинарг ю. То есть къедо, масалан, цунна тӀедуьллур важиб дина цуьнга, и цунна совгӀат лолахьний аьлла шена тӀедуьллур дерг ву. Шена совгӀат а зудчуьнга дӀало аьлла, важиб дина тӀедуьллур дерг иза мила ву? Вай хӀинца хьалха ма-дийццара, махӀар билгал дина доцуш, шен хьакха а вала йитина йолу зудчунна луш дерг ду. Амма кхин йолу меттигашкахь стага шегара, шен лаамца, масалан, шен АллахӀ дуьхьа, хьо меттахь, بل تلزمه فيما بينه وبين الله تعالى боху цо. Муххале а дуьхьа, шена АллахӀана юкъахь дитина, то есть АллахӀ дуьхьа шена лаахь лур ю цо бохург ду иза. والتي تلزمه فيما بينه وبين الله تعالى ولا يقضي بها السلطان فهي المطلقة بعد المسيس. ТӀаккха, яъни АллахӀана шена юкъахь дуьтча, и совгӀат деш ерг стаг. Иза мила ю? ولا يقضي بها السلطان, султӀане бакъо йоцуча, цунна кхел йина, цунна и лаахь ца лаахь, цунна и мутӀа дӀалолахь, цунна и совгӀат дӀалолахьний ала йиш йоцуча, иза муьлхарг ю? فهي المطلقة بعد المسيس. Иза йитина йолу зуда ю, цунах стаг хьакхавеллачул тӀаьхьа. وهو قوله تعالى, иза АллахӀан дош ду хьуна, حقا على المتقين аьлла. Хьакъ долуш АллахӀах кхоьруш болчарна. وذهب الحسن وسعيد بن جبير إلى أن لكل مطلقة متعة سواء كان قبل الفرض والمسيس أو بعد الفرض قبل المسيس. ТӀаккха Хьасанул Басри, СаӀид ибн Джубайр цо аьлла: цара муьлхха а хӀора йитина йолу зудчунна совгӀат дара, совгӀат дан хьакъ долуш, шена совгӀат дан хьакъ долуш ю хьуна иза, سواء, башло яц хьуна, كان قبل الفرض والمسيس. Хуьлийла иза шена махӀар билгал далли, шен хьакха а валли йитинарг хуьлийла иза, я шена махӀар билгал динчул тӀаьхьа, шен хьакха а валли йитинарг хуьлийла иза. لقوله تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара: وللمطلقات متاع بالمعروف. ولقوله تعالى, иштта Дала кхечу аятехь ма-аллара, في سورة الأحزاب: فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. وقال معنى قوله تعالى, тӀаккха, Хьасанул Басрис, иштта СаӀид ибн Джубайрс аьлла, وقال аьлла, цаьршинна доьшуш ду иза. معنى قوله تعالى, АллахӀан дешан маьӀна: لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة бохуш долу аятан маьӀна хӀун ду боху цара? أي أو لم تفرضوا لهن فريضة. Я аша царна махӀар билгал дина ца хиллехь аьлла маьӀна даьккхина цо. ХӀокху аьршина. وقال بعضهم, цхьаболчара аьлла: المتعة غير واجبة, и совгӀат дар иза важиб дац шуна аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха. والأمر بها أمر ندب واستحباب. ХӀокху аятанга АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар дара иза أمر ندب واستحباب, суннат, дика хӀума дика хилар, суннат хилар гойтуша, яъни, ахь и совгӀат дара, иза дика ду шуна аьлла, оцу агӀор деш долу омар ду шуна иза боху. وروي أن رجلا طلق امرأته وقد دخل بها فخاصمته إلى شريح في المتعة. ТӀаккха, цхьаболчара дийцина, цхьа стага шен зуда йитина хилла цо, وقد دخل بها, цуьнца марзо эцна хилла-кх цо. فخاصمته إلى شريح في المتعة. ТӀаккха цо йитинчу хенахь, цо иза суде кхайкхина-кх, Шурайх вуй, Шурайх боху, къади Шурайх бохуш хилла-кх, известный къади. Цунна тӀекхайкхина-кх цо, и суде кхайкхина-кх иза, и стаг. ТӀаккха шена мутӀат ло ала цуьнга аьлла, совгӀат де ала шена аьлла, ша йитар бахьана долуш. فقال شريح аьлла: لا تأب أن تكون من المحسنين. Хьо юха ма кхеталахьане, мухьсининаш хиларх юха ма кхеталахьане аьлла цо оцу стаге. ولا تأب أن تكون من المتقين. Иштта хьо юха ма кхеталахьа АллахӀах кхоьрушчарах хиларх. ولم يجبره على ذلك. Делахь цо цунна иджбар ца йира боху. Лаахь, ца лаахь цунна, дӀалолахьане иза ца элира цуьнга боху. То есть цунна хьехам бина цо цунна. Дала Къуръан чохь, масалан, шинна меттахь оцу цхьаьна цара лакхара аята, хӀинца хӀара, хӀара хьан тӀе ду, хӀунда хьахош доху-кх? И важиб дац аьлларш буй, масалан, Оцу аятангахь дуьйцуш долу амра, амру надбин ва истихьбаб ду элира-кх имамул БагӀавис. Иза оцунна тӀе хьуш ду цара. Масалан, тӀаккха Шурайхьас оцу стаге аьлларг хӀун ду? Хьо АллахӀа оцу аятехь хьахийна хилла болу мухьсининашах хиларх юха ма валалахьане. Иштта хьо АллахӀах кхоьру кхечу аятангахь деана долу, АллахӀах кхоьруш хиллачарах хиларх юха ма валалахьане аьлла цо цуьнга. То есть тӀе ца ваджиб дина, иджбар ца йина-кх цо цунна цигахь, и совгӀат даларгахь. واختلفوا في قدر المتعة فروي عن ابن عباس. И мутӀа юй, и совгӀат, цуьнан бараман хьокъехь Ӏеламнаха ихтилаф хилла. Ибн Ӏаббасигара деанарг хӀун ду? أعلاها خادم، وأوسطها ثلاثة أثواب، درع وخمار وإزار. ТӀаккха Ибн Ӏаббасигара деанарг хӀун ду? Уггара доккха долу совгӀат стаг шайн хӀусамна, шайн йитина йолу зудчунна дан йиш дерг, иза خادم, цунна гӀуллакхе хьош йолу лай ю иза, масалан, я лай ву иза. أوسطها, юккъера барамехь дерг хӀун ду? Иза кхоъ бедар ю, درع, масалан, гӀодаюкъе кхаччалц тӀеюхуш йолу бедар ю иза, وخمار, коьрта тӀе туьллуш ерг ю иза, وإزار, гӀодаюкъера лаха ваха кхаччалц, когашка ваха кхаччалц тӀеюхуш йолу духар. ودون ذلك, тӀаккха, ودون ذلك, и доцург, وقاية أو شيء من الورق. ودون ذلك, хӀара доцург, وقاية, яъни и зуда цуьнан дегӀ хьулдаллалц тӀеюхуш йолу бедар ю иза. أو شيء من الورق, я дети дуй, детинах цхьа дакъа лур ду цо цунна, дети цхьа кӀеззиг хӀума дети лур ду аьлла. وبه قال الشعبي, иштта ШаӀбис аьлла иза, Зухрис аьлла, وهذا مذهب الشافعي ду иза. وقال, имаму ШафиӀис бо: أعلاها على الموسع خادم. Шен аьтту болуш волу стаг ву йоккха аятангахь вийцина волу. Цуьнгара уггара доккха долуш долу совгӀат муьлхарг ду? Иза خادم. ГӀуллакхе хьош верг ву иза, зудчун гӀуллакхе хьош хир волу лай хуьлийла иза, зуда я стаг. ТӀаккха, وأوسطها ثوب. Юккъера барамехь долуш долу совгӀат иза бедар ю. وأقلها, цун уггар кӀеззигох дерг, أقل ما له ثمن, шен уггара кӀеззиг мах болуш йолу хӀума ю-кх иза аьлла. وحسن 30 درهما. Дика лаьрчунах ду хьуна 30 дирхӀам далар. وطلق عبد الرحمن بن عوف امرأته وحممها جارية سوداء. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа шен хӀусамнана йитина хилла. ТӀаккха Ӏаьржа гӀарабаш елла-кх цо цунна. Ӏаьржа гӀуллакхе хьош ерг юй, лай, и елла цо цунна. أي متعها ومتع، أي متعها, яъни цо совгӀатана елла цунна иза, حممها боху, متعها боху, совгӀат дира цо цунна. والحسن بن علي رضي الله عنه امرأة, иштта Хьасан ибн Ӏалис йитина хилла зуда. Шен хилла шен зуда йитина цо, ب10,000 درهم, цунна совгӀатана 10 000 дирхӀам делла хилла цо цунна. فقالت, цо элира: متاع قليل من حبيب مفارق. КӀеззиг долу совгӀат ду-кх ша дӀакъаьсташ йолу шен дукха везачуьнгара аьлла. وقال أبو حنيفة رحمه الله: مبلغها إذا اختلف الزوجان قدر نصف مهر مثلها. Абу Хьанифас ву боху, цунна оцу мутӀати маблагӀ хӀун ю боху. إذا اختلف الزوجان, нагахь санна зуда стага уьш къовсам хилахь цаьршинна. Масалан, мел лур ду бохуш долу хӀуманна тӀехь, махар, и мутӀа юй иза, стаг ша хӀокхул лур ю боху, зудчо хӀокхул лу боху аьлла, цаьршинна къийсамаш хилахь, иштта чохь цунна къадар хӀун хир ю боху цо? نصف مهر مثلها. Махрул мисл олуш долу хӀума дуй? Масалан, никахь дечу хенахь махар гӀайру мусамма ду-кх, масалан. Махар, цунна махар билгал дина дац, цӀе ца тоьхна-кх цунна. Иштта чохь кхуно, и зуда ялийначул тӀаьхьа, и цӀе ца тохар бахьана долуш, Ӏеламнаха мича тӀехьуш и махар, мел барам хӀоттабо цунна, махрул мисл олу. Цхьаболчара иза муха даьккхина? Уьш Ӏаш болу нах буй къоман юкъахь, царна оцу нахана юкъахьа хӀара санна йолу зуда юй, масалан, хӀара ялийна йолу зуда санна, оцу зудчунна луш долу махар мел ду дукхачу хьолехь? Цунга хьаьжжина иштта махар лур ду аьлла. А цхьаболчара оцу зудчунна гергара зударий буй, царах луш хила долу махара, юкъа барамехь болуш долу махар дуй, оццул иштта махар билгалдийр ду аьлла. ТӀаккха, масалан, хӀинца атта дерг ду, масал хьаоьцу-кх вай. Масалан, вай махкахьа билгалбина цхьа махар ду-кх, хилийтахь 100 тысяч ду-кх, масалан. ТӀаккха и зуда ялочу хенахь, и махар гӀайр мусамма долуш ю, то есть билгалдина доцуш яли, йо цул тӀаьхьа, махара зудчу юха хьадеха йиш йолуш ю и муьлххачу хенахь. Цо дуьххьара изначально дуьхьал цара и билгалдина ца хиллехьа, и хьаялинчул тӀаьхьа шен махар хьадеха йиш йолуш ю. ТӀаккха эцу меттахь дуьххьара дуьйна билгалдина ца хилар бахьана долуша, хӀокху меттахь махрул мисл билгалдо. Масалан, шу къоман юкъахь лелаш хӀоккхул ахча ду, 100 тысяч ду, масалан, хьо цунна 100 тысяч дӀадала дезаш ву хьуна аьлла махар аьлла. Иштта и билгалдо. ТӀаккха кху меттахьа и мутӀа хьокъехь наг санна церан зуда-стаг къовсам хилахьа, Абу Хьанифас хӀун боху, и махрул мисли нисф юй, и дӀаяла езар ю цо цунна баха, совгӀатан. Ла яджузу, наам, махру, нисфу махри мислиха ла яджузу, ла юджавазу, то есть, наам, ла юджавазу. Кхин сов вер вац, цул кхин сов ца волуша, оццала дӀалур ду иза баха. Вал аяту тадуллу ала аннаху юътабару хьалу завджи фил усри вал юср. ХӀокху аято гойту хьуна, хӀокху аято тӀенисдо вай, ала аннаху юътабару, и мутӀа, иза лорар ю, стаг вуй цунна хьоле хьаьжжина. Фил усри вал юсри, халонехь ву иза, я аттонехь ву иза хьаьжжина, цунна и совгӀат цо оцу кепара доьхур ду цуьнгара. Ва мин хьукмил аяти, хӀокху аятан хьукмах ду хьуна, анна ман тазавваджа мраатан балигъатан биридахьа ала гӀайри махрин ясихьхьун никахь. ХӀокху аятангара вайна билгалдолуш дерг хӀун ду? Стага зуда ялийнехьа, имраатан балигъатан, пхийттангара яьлла йолуш йолу, биридахьа, иза реза йолуш, махар билгалдина доцуша, ясихьхьун никахьу, церан никахь нийса хуьлуш хилар. Ва лил маръати муталабатуху би ан яфрида лаха садакъан. Иштта зудчунна и махар дуй, юха цул тӀаьхьа хьадеха бакъо ю хьуна, би ан яфрида лаха садакъан, шена, хӀоцунах и садакъ, и махар, хӀоцунах, фард дина тӀедиллина хьало ала. Фа ин дахала биха къаблал фарди, нагахь санна, фа ин дахала биха къаблал фарди, И махар билгалдалле, цо цуьнца марзо эцахьа, фалаха Ӏалайхи махру мислиха. ТӀаккха иштта чохьа, фалаха Ӏалайхи, цунна хьакъ хир ду оцу стагигара хьадеха, махру мислиха. Вайца кхул хьалха хьахийна долу махрул мисл дарий, и махар хьадеха бакъо хир ю цунна. Ва ин таллакъаха къаблал фарди вад духул, фалаха ал-мутӀату. Нагахь санна цо иза йитинехьа, цуьнца юстах а валли, я хӀоцунаха, я цунна и махар билгалдалли, фалаха ал-мутӀату, цунна иштта чохь мутӀа яла езар ю. Ва ин мата ахьадухума къаблал фарди вад духули, ихталафа ахлул Ӏилми фи аннаха хӀал тастахьикъул махра ам ла. Нагахь санна стаг великх, ла. Ва ин мата ахьадухума, церан шиннах цхьаъ деликх, масалан, зуда я стаг церан шиннах цхьаъ деликх, къаблал фарди, и махар билгалдалли, вад духули, марзо эцале цаьршимма. Иштта чохьа хӀун дан деза? Оцунга оцу хьолехьа Ӏеламчунеха ихтилаф хилла, и зуда хьакъ долуш яра оцу махаран я яцара аьлла. Масалан, хӀокху меттехь муха элира цо? Хьажал: «Ва ин мата ахьадухума къаблал фарди вад духул». И махар билгалдалли, тӀаккха я цуьнца марзо эцале, церан шиннах цхьаъ деллехь, иштта чохь и зудчун махар хьакъ долуш ю иза яц аьлла. ТӀаккха и хьакъ долуш хилахьа, и махар билгалдина ца хиллехьа, цо хӀун гойту? Цигахь махрул мисл хила дезаш хилар. ТӀаккха дӀайоьшу кхидӀа. فذهب جماعة إلى أنه لا مهر لها، وهو قول علي وزيد بن ثابت وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عباس. Цхьаболу Ӏеламаш наха иштта хьолехьа, цунна махӀар хьакъ долуш яц иза боху. لا مهر لها, цунна махӀар дала дезаш дац боху. وهو, иза Ӏалис аьлла иза, Зайд ибн Сабитигара деана иза, Ӏабдуллах ибн Ӏумаригара деана, Ӏабдуллах ибн Ӏаббасигара деана. كما لو طلقها قبل الفرض والدخول. Иштта, масалан, цо иза йитина хиллехьара, цо иза йитина ма-хиллара, масалан, йитина хиллехьара, قبل الفرض والدخول, цо цунна махӀар билгалдалле, юха цуьнца марзо эцале. وذهب قوم إلى أن لها المهر. Цхьаболу Ӏеламаш наха оцу зудчунна махӀар дӀадала деза аьлла. لأن الموت كالدخول. ХӀунда аьлча валар, иза оцу зудчуьнца марзо эцар санна хӀума ду хьуна иза боху. То есть, масалан, зудчуьнца марзо эццехьа стаг, иза цул тӀаьхьа цо йити-кх иза. И махӀар цунна тӀехь, цунна тӀера долуш дац-кх иза, масалан, и махӀар дӀадала дезаш ду-кх цунна. Иштта оцу хьолехь санна, церан шиннах цхьаъ деллехь, я, масалан, и стаг веллехьа, и зуда еллехь бен дац, оцу зудчунна и махӀар дӀадала дезаш ду иза боху. في تقرير المسمى، إلى أن لها المهر لأن الموت كالدخول في تقرير المسمى. ХӀунда аьлча валар, цуьнца марзо эцар, валар марзо эцар сар ду хьуна في تقرير المسمى, и билгалдина долу махӀар дуй, иза цунна икърар яргахь, иза кхочушдаргахь. كذلك في إيجاب مهر المثل. Иштта цунах тера ду хьуна боху. Цунах тера ду хьуна махӀрул мисл. Масалан, хӀара махӀрул мусамма дуй, махӀрул мусамма, билгалдина долу махӀар, иза оцу зудчунна дӀадала важиб хуьлуш ду, цунна духул йинехь. ТӀаккха валар, церан цхьаъ далар, иза и духул йина санна цунах тера ду хьуна боху. ТӀаккха хӀокхунна тӀе къияс деш боху цара. Нагахь санна и гӀайр мусамма хиллехь бохург ду иза. Иштта чохь хӀун хир дара? كذلك في إيجاب مهر المثل. Иштта махӀрул мисл важиб хиларгахьа цунах тера ду хьуна. إذا لم يكن في العقد مسمى. Нагахь санна церан Ӏакъд юй, عقد الزواج. Оцу юккъахьа и махӀар билгалдина хилла дацахь, цӀе яьккхина хилла дацахь иза. وهو قول الثوري وأصحاب الرأي واحتجوا بما روي عن علقمة عن ابن مسعود. ТӀаккха хӀокхара далил лаьцнарг хӀун ду? Ӏалкъаматигара дийцина долу хьадис ду, عن ابن مسعودигара, أنه سئل عن رجل تزوج امرأة. Цуьнга Ибн МасӀудига хаьттина хилла, цхьана стеган хьокъехь зуда ялийна хилла волу. ولم يفرض لها صداقا ولم يدخل بها حتى مات. Цо цунна садакъ билгалдина хилла дац, махӀар. Я марзо ца эцна-кх цо цуьнца. Марзо эцале цо цунна и садакъ билгалдалле велла иза. فقال ابن مسعود, элира: لها صداق نسائها. Оцу зудчунна махӀар дӀадала, махӀар догӀуш ду, صداق نسائها. ХӀинца вай хьалхо хьаха ма-дарра, цунна гергара болчу зударшна луш хилла долу махӀар хьаьжжина, я, масалан, уьш Ӏаш болча и мантикъа юй, уьш Ӏаш болу юрт хуьлийла иза. Цигахь дукхах хьолехь нахана юкъахь лелаш долу, и санна болу зударшна луш долу махӀара, цуьнга хьаьжжина иштта и махӀар лур ду цунна боху, аьлла цо, Ибн МасӀуда. ولا وكس ولا شطط. ТӀаккха я тӀех эшам бийр бац, ولا شطط, я сов вийлар хир дац цигахь боху цо. ТӀаккха вакс бохуш дерг иза цхьа йохк-эцаргахь хуьлуш болу эшам бу иза. То есть и махрул мисл дуй, оцунгахьа я тӀех кӀеззиг дийр дац цара иза, я тӀех цхьа сов буьйлуша, къаьхьа де лелор дац цара боху. وعليها العدة, цунна тӀехь ду хьуна Ӏиддат лардар, ولها الميراث, цунна мирас догӀу хьуна. ЦӀийнан, велла волу цӀийнан деха, цунна дисина даьхнех мирас кхочу цунна. فقام معقل بن سنان الأشجعي. МаӀкъил ибн Синан бохуша, ал-АшджаӀи иза хьала а гӀаьттина, فقال, цо аьлла-кх тӀаккха: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بروعة بنت واشق امرأة منا. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхел йира, في بنت واشق, Вашикъ йоӀ хьокъехь, тхан къоман юкъара хилла йолу. مثل ما قضيت, ахь хӀинца хӀокхунна кхел ма яра. Иштта ахь ма елара, кхел йира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла кху гӀота. ففرح بها ابن مسعود رضي الله عنه. ТӀаккха Ибн МасӀуда самукъаделира бах цо и аьлча. رواه أبو داود في النكاح، باب في من تزوج ولم يسم صداقا. حديث ابن مسعود حديث حسن. وقال حال ما جاء في رجل. نعم، أبو داود аьлла, حديث حسن، وقد روي عنه في غيره. والنسائي في النكاح، وابن ماجه في النكاح. مسند ابن مسعود. نعم. ТӀаккха цул тӀаьхьа, وقال الشافعي бах, رحمه الله: فإن ثبت حديث بروع بنت واشق فلا حجة في قول أحد دون قول النبي صلى الله عليه وسلم. Нагахь санна хӀара хьадис сахьихь долуш сеццехь, хӀара сахьихь долуш сеццехь, кхул тӀаьхьа цхьаммо дина долу къамелангахьа, цхьанний къамел, цхьанний дош хьуджат дац хьуна, далил дац хьуна, دون قول النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан дош Ӏа дан дитина. Яъни хӀара хьадис нагахь сахьихь далахьа, хӀокхунна царна хьукам дан деза вай боху хила суна. وإن لم يثبت فلا مهر لها. Нагахь санна хӀара сецна дацахь, хӀара хьадис сецна дацахь, иштта чохь оцу зудчунна махӀар дац хьуна боху, ولها الميراث, амма цунна мирас йоькъур ю цунна баха. قبل الدخول وقبل الصداق. Ду-кх иза вай луъуш дерг. وكان علي, тӀаккха хьагучу суьртехьа, хӀара хьадис гӀийла хьадис ду хӀара. Сахьихь дац иза. Имам ШафиӀин гергахь, имам ШафиӀис хьадуьйцучун тӀехьа хьакхийша дерг ду, иза гӀийла хилар ду. وكان علي يقول, Ӏали вара олуш, Аллах реза хуьлийла цунна, في حديث بروعة, хӀинца вай дийцина хьадис хьокъехьа, لا يقبل قول أعرابي من أشجع. Оцу АшджаӀ къоман юкъара оцу аӀрабичун, бедуини, къовла къобал деш дац шуна على كتاب الله, Аллахь китабан агӀора, وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم аьлча. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу Аллахь Дала боху: ХӀокху тӀехь кхачам бу вай тахана, иншааллахь. Юха лийр вай дарс. ХӀокху тӀехь, иншааллахь, дӀадерзадо вай таханлера дарс. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. والحمد لله رب العالمين.